Ezi ngoma zoomakhulu. Sikuyo indlela yelizwe laboni. Emhlabeni akho abantu balungileyo. Andiyazi uba kufike lo makhenikhi ebefikile nguYesu ezokhenikha intliziyo. Ukhenekile ekufeni okubulala isizwe. Wabona uba kho nto yenye into ethethwa imizekeliso 16 yawuqaqambisa ngantoni umfana umendo wakhe kungokuzigcina bakuhamba kakuhle phambi koThixo. Abukho ubomi emhlabeni. Uyabuza umculi uthi na uyana noyana uzimisele na noma mhlawumbi sewuhleli athi omnye kuwo selala athi arhole kanti bengazimiselanga kulala utyibilikile wawa. Vuka mntundini, vuka sidalwa sikaThixo. UThixo wadala abantu ubaze bamdumise. Uvukile. Bayile mama ekuseni abantu ekuthiwa babamba imesi ngasebukhalini bayangcama ke abafazi. Awu bayangcama ke into bengayiqondi. Abayibamba imesi ngasebukhalini sithi isiXhosa bavuka kuseni bathi bafika inene inkosi ingekho. Bambonile umntu wathi ndiyamazi animfunayo, musani ukoyika. Abantu bayoyika ubiza igama likaThixo negama lonyana wakho uYesu, kanti lilona elisindisayo. Xa uJeremiya wayefaka emngxunyeni, bangaba bantu bathi inyaniso, avela amadoda akholwa kuThixo ajwila amadlavu. Athi Jeremiya, faka phantsi kwamakhwapha xa sukutsala ngale ntambo usungatyabuki. Linjalo ilizwi likaThixo. Sukoyika tata, sukoyika mama, sukoyika dade. UThixo ngabantu abanjalo, uThixo ngabantu bonke. Uyabafuna abadala nabancane. Njengoba sibone wathi uJohana wathi guqukani, guqukani ngoba umkani bamazulu busondele. Wathi izembe libekiwe ezincwadini zemithi emidala nakwemincane. Siyakubona zonke izinto sazithetha singaziqondi. Kunjani namhlanje? Akukho mntu mdala, kuyabhutshwa. Yini nabantu sawuvela siphethe ntoni na? Ngoba ukufa sakufana nomthetho. Into nayo abantu bagqithwa nguqam. Uqam xa befuna ubulongwe akabulahli. Ngabe izinja zingamdla zithini nabasefile? Phakamisa ikhwapha likaqam, uyafika ubulongwe bukhona. Oh, yintoni bantwana esizukulwana samakholwa? Makungabi nje, makungabi nje. Nantsi imini yokuqala yokholo, sisho sonke bakaIsaya umntwana athi ngokufa kamkani uZiya yayibona inkosi. Ngokufa kamntakaThixo uYesu yayibona inkosi exulutywa ngamatye okaStefano wangaphambili. Oh, yini nabantu, ziyasiquluba iingxakeko nenkohla, ziyasiquluba iinzingo, ziyasiquluba nabasiqondi. Xa uzawubetha intaka, ububamba intshontsho lentaka, ufuna unina. Ngaba kuhamba abantwana, uThixo ufuna iintliziyo zethu. Ngaba singakhala ngabantwana? Uba thina singaguqukela kuThixo, uThixo uzabalungisa nabantwana bethu. Hambani yeni entabeni yaseGalili. Intaba yaseGalili indawo yokuthandaza. Nayiphina, nayiphina indawo yokuthandaza. Ungasuhlale nje wenza i-cross legged. Usumane uphethe ibhola xa inebomvu, umane uthi wrong, wrong, right. Ubazela apha abarayithi nabarongo. Ukuthula kube sona. Nantsi imini yokuqala yokukhonza uThixo, nantsi imini yokungenela abazalwane. Siyakushiya, hamba nathi, hamba nathi.